Эбээм аайа Ютубка биир саа буолбут. Эбээ Маайа диэн Ютуб каналы сэҥээрээччилэр бүгүн сэтинньи түөрт күнүгэр сомоҕолоһуу күнүгэр биһиги сахалыы аудио кинигэ каналбыт биир сааһын тылла. Ютуб каналбыт хайдах саҕаламмытын кэпсиир буоллахха, чэ мин ити Ютуб каналга тугу да билбэппин чиэһин эттэхпинэ. Онно көмөлөһөр мин кыыһым, кыра кыыһым Маргариткам. Ньурбатааҕы көһө сылдьар государственнай драматическай театр режиссера. Мин буоллаҕына планшетка ааҕан биэрэбин, ону кини угар. Уонна буоллаҕына, дьэ, бастаан туохтан аҕаламмытай, сиэннэрбин сиэннэрбэр урут остуоруйа ааҕан биэрэр этим. Эбэтэр бэйэм кэпсиир буоллаҕым дии. Онтон кинилэр хаҥа дьиэлэнэн бары атын дьиэлэргэ көстүлэр. Мин соҕотох хааллым. Онтон аны гастрол наар гастроллуур этибит. Ону гастроллуурбар бу түлүпүөн нөҥүө остуоруйалары ааҕан иһитиннэрээччибин, ыытааччыбын. Онтон аны биирдэ ол гастролтан кэлбиппэр кыыһым идиэйэ бөҕөлөөх эбит. Дьэ, ийээ, миэхэ маннык идиэйэ киирдэ олох аудио кинигэтэ Ютуб каналга арыйыахха. Ким да сахалыы тылынан Ютуб каналга ааҕа илик эбит. Нууччалар игин ааҕаллар диир. Онон тоҕо биһиэхэ саха тылыгар тыллаах аудио кинигэ суох буолуохтааҕый игин диэн үчүгэй баайда хайда эрэ саха тыла ыраахха диэри бардын. Ото сиэннэрин да истиэхтэрэ этэ игин диэн үчүгэй баайда убедии гынна миигин. Инньэ гынан бу чэ олох регистрацияланыахха уонна бу сомоҕолоһуу күнүгэр аһан кэбиһиэх. Ол театр сыла этэ ол сыл. Урут да дорҕоонноохтук ийэбэр ааҕан биэрэр этим кинигэлэри. Онтон бу театрга үлэлии кэлбиппэр эмиэ читка буолар эбит, онно пьесалары артыыстарга улаханнык ааҕар ааҕарга мин эмиэ ааҕааччыбын. Онон бу улаханнык ааҕары наһаа туох ыарырҕаппатаҕым. Бастатан туран биһиги тугу оҕолорго анаан, сиэннэрбитигэр анааммыт бастаан бэйэбинэн кэпсиир этим, онтон кэлин буоллаҕына кинигэттэн остуоруйалары ааҕан биэриэххэ диэммит, дьэ остуоруйалартан саҕаламмыта. Ону Маргариткам ол туохха компьютерга уган иһэр. Сүүрбэһис үйэ кэпсээнньиттэрэ диэни барытын ааҕан кэбиспитим, гастроллуу да сылдьаммын. Онтон аны телефоммар баппат буолбута. айымньыларым. Инньэ гынан кыыһым Саҥа дьылга планшет ылан бэлэхтээбитэ. Аны планшеты хайдах туттарын эмиэ билбэппин, ону оттон барытын көрдөрбүтэ микрофону, холбууру, араарары. Дьэ, ол курдук улахан романнарга, сэһэннэргэ киирэн барбыппыт. Планшекка төһө баҕара киирэр эбит. Ол курдук мин дьэ билигин сүүстэн тахса айымньыны аахтым. Араас уһуннаах кэпсээннэри, сэһэннэри, остуоруйалары. Аны өссө туохтары хайыыбын били омуктар кэннилэрин эмиэ тылбаастаабыттара бааллар эбит. Ол ол тылбаастаммыттара ааҕабын. Тоҕо диэтэххэ Чингиз Айтматовы наһаа сөбүлүүбүн. Бэйэм сөбүлүүрбүттэн эмиэ ааҕабын. Уонна ити подпискаламмыт дьонум эмиэ наһаа үчүгдүк бэйэлэрэ истиэхтэрин баҕарбыттарын этэллэр, оччоҕуна мин эмиэ онтон ылан була сатааммын ааҕааччыбын. Дьэ, ютубпут үлэлээн барда. Бастаан ол таһааран бараммыт дьэ бассаабын эмиэ ыытар буоллахпыт дии. Арай онно дьүөгэлэрим хайда эрэ маннык туох сөбүлээбэттэрин суруйбуттар туох диэн эн итинник гынаҥҥын оскуола оҕолоругар сүрэҕэ суох оҥороҕун иҥин диэх курдук ону санаам хайдары түһэн испитэ онтон арай аны үчүгэй баайы комментарий кэлбит этэ ютуб тугугар онно били хааччыллыылаах дьон махтаммыттара баар эбит. Онтон санаатым кырдьык аны бу туохпутугар истэр дьоммут кыра оҕолоруттан улаханыгар тиийэ истэллэр эбит. Уонна ол махталлара хайдах эрэ миигин иккис тыыннаабыта. Онон дьэ аах-таах буолбутум. Бастаан манна Ньурба телевидениелара кэлэн уһула сылдьыбыттарыгар буоллаҕына, сайын биири эрэ ааҕарым буолуо диэммин Төлкөнү ааҕыам Николай Якутскай киэнин диэн эппитим. Ону бэйэм да куттанар курдук этим. Онтон доҕор ону киһи аахтаҕына били айымньытын иһигэр киирэн хаалаҕын дии. Уонна дьэ ааҕыаххын наһаа баҕараҕын. Өссө сиэннэри игин аҕалаары гыннахтар бээ тохтоо бүгүн ааҕыам этэҥин диэн хайдах эрэ өссө сиэннэри мэһэйдэтэр курдук буолан ылааччыбын. Онтон бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн иһин итиччэ элбэҕи аахпыт буоллаҕым дии. Билигин 3000 подписчиктаммыппыт. Ону таһынан мээнэ эмиэ истэр дьоннор бааллар эбит. Дьэ бэйэм да билигин наһаа дьиктиргэ сылдьабын. Бу Ютуб канал диэн олох куйаар эбит. Туох да кыраныыссата суох. Кыыһым көрөр ээ, хантан ааҕалларын. Ону Южнай да Кореяттан ааҕаллар эбит, Францияттан да ааҕаллар эбит устудьуоннар. Онон дьэ чахчы бу кыраныыссата суох олох куйаар эбит. Тыл туһунан соторутааҕыта передачаҕа көстүбүт үһү, онно ол ыытааччы уол эбээ Маайаны кытта уолбун бииргэ аахтарабын диэбит. Оннук метод ылыммыт. Онон хайда эрэ эрдэ буоллум, бу аата мин каналым дьоҥҥо иһин туһалыыр, туһалаах эбит диэн, суолталаах эбит диэн. Истиҥ, сэргээҥ, сэҥээрин. Эҕэрдэлиибин! Эбээ Маайа диэн YouTube каналым тэриллибитэ. Эбээ Маайа диэн арай туохтаахпын кинигэтэ ааҕан Онтон Марба туран табах тарда-тарда илбириппит нэк сонун элэккэйин кэтэн, өҥө-дьүһүнэ бараммыт саал былаатын дуоһумпаанан хаҥата-иҥэтэ суох тахсан барда. Кэлбитим кыыһым давай олох туохтаабыт ахан, өрө күүрбүт ахан, ити Өктөөп саҕана бу театр сылыгар Ютуб каналлаһыахха Эбээ Маайа диэн. Эн дьикти кэрэҕин Биһиги эйигин Майя диэн ыҥырыахпыт. Бүттэ. Майя. Димочка кимэтэ. Майя, Димочка битти. Дьикта. Хата бу саҥа биллим. Я, оказывается, дюймовочка. Майя диэн ааттаан.